Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. Katarina Alves. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Kyōfu o oshiete sashiagemasu. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You lose. いい子ね。 أتظن أنك تستطيع هزيمتي. Round 1. Fight. Fight. You win. Você está me dando sono. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
final round. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. You lose. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Final round. Fight. Você está me dando sono. Round one. Fight. Round two. Fight. Yeah.
KO. Final round. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. C'est un bon endroit pour se battre. Tu ne crois pas? Round 1. Fight. KO. Round 2. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Volta para sua mamãe.
様か? Round 1 Fight! KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. Você está me dando sono.